Salah satu fungsi hidung, selain untuk bernafas dan mencium bau, adalah untuk menyaring udara yang kita hirup, guys. Selain itu, juga untuk memastikan bahwa tubuh kita terbebas dari kotoran dan partikel bakteri, biar kita nggak kemasukan penyakit. Kadang-kadang, kotoran dan puing-puing kecil dapat masuk ke dalam hidung dan mengiritasi selaput lendir yang sensitif dalam hidung dan tenggorokan. Ketika membran ini sudah kewalahan, maka terjadilah bersin untuk membersihkannya. Gejala ini dapat dipicu oleh alergen, yaitu virus seperti pilek dan flu, atau oleh iritasi hidung. Jadi, saat membran sel hidung mendeteksi alergen bakteri atau virus pada udara yang dihirup secara langsung oleh hidung, maka saat itu juga udara tersebut akan dikeluarkan kembali oleh hidung secara tiba-tiba. Nah, kalau kita lagi bersin, jangan lupa ya guys, untuk selalu nutup mulut kita, biar orang lain gak ketularan sama virus yang sudah kita keluarkan. Ingus merupakan lendir atau cairan yang dihasilkan oleh kelenjar mukosa yang melapisi saluran pernafasan. Hidung berair merupakan salah satu cara tubuh untuk memindahkan bakteri dan zat-zat lain yang tidak dibutuhkan untuk keluar dari hidung. Kontraksi dada akibat bersin menyebabkan aliran darah mengerut, sehingga irama jantung kita akan berubah. Tapi, bukan berarti jantung akan berhenti walau sesaat. Dan jangan khawatir soal bola mata, karena nggak akan bisa keluar dari kepala kita jika kita bersin. Karena meskipun tekanan darah di belakang mata akan meningkat ketika bersin, namun hal itu nggak akan membuat mata meloncat keluar. Nah, ini nih beberapa hal penyebab bersin, yaitu alergen, infeksi, iritan, sinar matahari, polip hidung, kondisi neurologis, klorin pada air kolam renang, dan tembakau hirup. Batuk adalah reaksi yang terjadi apabila sel-sel pada saluran udara di belakang kerongkongan teriritasi. Iritasi ini memicu paru-paru untuk mengeluarkan udara dengan tekanan yang tinggi. Tergantung sama durasinya, batuk bisa menjadi akut, subakut, atau kronis. Ada dua jenis batuk, yaitu batuk kering dan batuk berdahak. Batuk berdahak paling sering disebabkan oleh infeksi dan bakteri, virus, atau jamur yang menyerang saluran pernafasan. Infeksi tersebut membuat produksi lendir jadi lebih banyak. Oleh karena itu, dahak pun akan terbentuk dalam tenggorokan kita. Nah, untuk menyingkirkan lendir yang berlebihan pada paru-paru dan saluran udara lainnya, tubuh akan merangsang batuk disertai keluarnya lendir. Beberapa penyebab batuk berdahak yang mungkin terjadi yaitu pilek atau flu, bronkitis, pneumonia, dan merokok. Sedangkan batuk kering disebabkan karena iritasi lingkungan dan alergi, dan infeksi virus. Nah, kalau sudah begini, jangan dibiarkan saja ya guys. Setelah muncul gejala-gejala seperti ini, seharusnya kita minum air putih yang banyak, mandi air hangat, dan selalu menjaga kebersihan dan kelembapan udara. Dan jangan lupa minum obat batuk juga ya guys. Oh iya, jangan sembarangan milih obat ya, karena tiap bahan obat punya fungsi yang berbeda-beda loh. Seperti dextrometropan untuk menekan batuk dan mengurangi perasaan ingin batuk, dekongestan untuk membantu mengeringkan lendir di paru-paru sehingga membuka jalur pernafasan jadi kembali lancar, dan guaifenesin untuk mencairkan lendir di tenggorokan agar mudah dicairkan. Nah, sampai sini aja ya guys video kali ini. Semoga bermanfaat.